ма. Сіздердің үйге қонақ болып келіп жатырмыз. Күтіп алғандарыңыз үшін көп алғыс білдіреміз. Келіп жеткен халықаралық отбасы күні құтты болсын. Сіздер шын жүрекпен құттықтаймыз. Сіздердің отбасыны біз білгенмен көп адам біле бермейді, сол үшін өздеріңіз кішігірім таныстырып өтсеңіздер. Мен Науан Салтанат, көп балалы анамын. Және өнерде де, сахнада, міне кісілермен осы жанымдағы жұбайымда, міне ән айтамыз, әншіміз, тойларда дегендей бірге жүрміз. Бүгін келгендеріңізге көп-көп рахмет, қуанып қалдым. Сонымен қатар өздеріңіздің өнерлі отбасы екендіктеріңізді білеміз. Бір әу деп жіберсеңіздер біздің инста көрермендерге, біздің әлеуметтік желінің оқырмандарына. Жарайды. Өзіміздің жақсы көріп айтатын Тұманбай Молдағалиев атамыздың әні бар, қыздарға айтып барады деген, соны жұбайымыз екеуміз бірге шырқайық. Ал бастаңыз. Көк жүзінде барады қыздарға айтып, күндер солай өтеді шалқып-шалқап, қаздар ұшай, сағыныш қой, сарыла жапырақтар, жақсылықтың жолында жатқан балқып, сағыныш қой, сағыныш қой, сарыла жапырақтар, жақсылықтың жолында жатқан балқып. Көп рахмет, бәрекелді. Өнерлеріңіздерге жүрсін. Отбасыларыңызға тек жақсылық, береке, бірлік тілейміз. Көп рахмет.